jẹ́wọ́ agbára rẹ, jẹ́wọ́ agbára rẹ, Ọlọ́run ìyanu wá jẹ́wọ́ agbára rẹ. Ó gbàdúrà, ó sọ fọlọ́run kọ́lọ́run kó jẹ́wọ́ agbára rẹ nínú ayé rẹ lónìí. Olúwa jẹ́wọ́ agbára rẹ nínú ọ̀nà mi. Olúwa jẹ́wọ́ agbára rẹ, fi agbára rẹ hàn. Fi agbára rẹ hàn pé Ọlọ́run ni ọ́ lórí ayé mi. Fi agbára rẹ hàn ní orúkọ Jésù pé o lè ṣe é. Fi agbára rẹ hàn pé o lè yanjú ọ̀rọ̀ mi. Ó sọ fún Jésù, Olúwa jẹ́wọ́ agbára rẹ lórí ayé mi lọ́wọ́lọ́wọ́ báyìí. Olúwa jẹ́wọ́ agbára rẹ lórí ayé mi lọ́wọ́lọ́wọ́ báyìí. Olúwa jẹ́wọ́ agbára rẹ lórí ayé mi lọ́wọ́lọ́wọ́ báyìí. Olúwa fi agbára rẹ, Olúwa fi agbára rẹ, Olúwa fi agbára rẹ, Olúwa fi agbára rẹ lórí ayé mi. Olúwa fi agbára rẹ lórí ọ̀nà mi. Olúwa fi agbára rẹ lórí ìdáwọ́lé mi gbogbo. Olúwa fi agbára rẹ. Bàbá mi jẹ́wọ́ agbára rẹ lórí ayé mi, jẹ́wọ́ lórí ọ̀nà mi, jẹ́wọ́ ní orúkọ Jésù, jẹ́wọ́. Ọba náà gbàdúrà kí Ọlọ́run kó fi agbára rẹ, fi agbára rẹ, olùgbàlà fi agbára rẹ. Àkókò tó ní orúkọ Jésù, jẹ́wọ́ agbára rẹ, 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 jẹ́wọ́ agbára rẹ. Ó yá, jẹ́wọ́ agbára rẹ nínú ilé mi, jẹ́wọ́ agbára rẹ ní àjò mi wọ̀, jẹ́wọ́ agbára rẹ ní orúkọ Jésù, jẹ́wọ́ agbára rẹ. Ó yá, gbàdúrà, jẹ́wọ́ agbára rẹ. Ó yá, sọ fọ́lọ́run ní orúkọ Jésù, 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 ní orúkọ Jésù. Jẹ́wọ́ agbára rẹ. Ọlọ́run gbàdúrà kí Ọlọ́run kó jẹ́wọ́ agbára rẹ. Alágbára ni, alágbára ni ọ́, alágbára ni ọ́, jẹ́wọ́ agbára rẹ. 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 Alágbára ni ọ́ lórí ayé mi, jẹ́wọ́ agbára rẹ. Lórí ayé mi, jẹ́wọ́ agbára rẹ. Lórí àjò mi, jẹ́wọ́ agbára rẹ. Nínú ilé mi, jẹ́wọ́ agbára rẹ. Lórí ọmọ mi, jẹ́wọ́ agbára rẹ. Nínú ayé àwọn èyí, jẹ́wọ́ agbára rẹ. Lórí iṣẹ́ wọn, jẹ́wọ́ agbára rẹ. Nínú ilé wọn, jẹ́wọ́ agbára rẹ. Olùbàlà, jẹ́wọ́ agbára rẹ. Ó yá, bàbá, jẹ́wọ́ agbára, jẹ́wọ́ agbára, jẹ́wọ́ agbára, jẹ́wọ́ agbára, jẹ́wọ́ agbára, jẹ́wọ́ agbára, jẹ́wọ́ agbára. Ó yá, jẹ́wọ́ agbára, ó yá, jẹ́wọ́ agbára, ó yá, jẹ́wọ́ agbára. Gbọ́ àdúrà ní orúkọ Jésù Kristi Olúwa wa. Ó sọ fún Jésù, tabari májẹ̀mú tá a ti kọ nípa tèmi, tabari májẹ̀mú tí a ti kọ nípa ti tèmi, èyí tó lòdì sí ayé mi, èyí tó lòdì sí ìṣeré mi láyé, tabari májẹ̀mú tá a ti kọ nípa tèmi, èyí tó lòdì sí ayé mi, èyí tó lòdì sí ìṣeré mi. Ọlọ́run fi ẹ̀jẹ̀ rẹ̀ parẹ́ lónìí. Gbogbo májẹ̀mú náà ó yẹ kó bàjẹ́. Gbogbo májẹ̀mú tá a kọ nípa tèmi, gbogbo tá a ti kọ nípa tèmi, èyí tó lòdì sí ìṣeré mi láyé, èyí tó lòdì sí ìtẹ̀síwájú mi, èyí tó lòdì sí ìpípọ́sí mi, ní orúkọ Jésù, mayadi bukuta lábàtẹ́lẹ̀ àdá, ní orúkọ Jésù, ó yá ọmọ Ọlọ́run bàjẹ́ lónìí. Ó yá gbàdúrà ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù. Gbogbo májẹ̀mú etí akọ nípa tèmi, èyí tó lòdì sí ìṣeré mi, èyí tó lòdì sí ìtẹ̀síwájú mi, èyí tó lòdì sí ayọ̀ mi, ní orúkọ Jésù. Ọlọ́run gbàdúrà, Olúwa bàjẹ́, Olúwa bàjẹ́, Olúwa bàjẹ́, Olúwa bàjẹ́, Olúwa bàjẹ́, Olúwa bàjẹ́. Gbàdúrà, tógun bá ti ṣe ayé rẹ yóò dára, tógun bá ti ṣe ọ̀nà rẹ yóò tẹ̀síwájú, ní orúkọ Jésù. Gbàdúrà, Olúwa bàjẹ́ gbogbo májẹ̀mú ní orúkọ Jésù tó lòdì sí ayé mi, èyí tá a kọ nípa tèmi, èyí tó lòdì sí ayọ̀ mi, èyí tó lòdì sí ayọ̀ mi, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù. Gbọ́ àdúrà lórúkọ Jésù Kristi Olúwa wa. Gbàsọ tẹ́rẹ́tẹ́ táyé fi ń jẹ mí níyà, bàbá fi gbóná. Gbàsọ tẹ́rẹ́tẹ́ táyé fi ń jẹ mí níyà, Olúwa, Olúwa fi gbóná. Gbàsọ tẹ́rẹ́tẹ́
ayé fi ń jẹ mí níyà. Bàbá fi jóná àṣàn tẹ́rẹ́tẹ́tẹ́tẹ́ ayé fi ń jẹ mí níyà. Olúwa Olúwa fi jóná. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ àìrọ́mọbí ló fi ń jẹ níyà. Àìlèdáhùn rere ṣe ló fi ń jẹ níyà. Ó àṣàn tẹ́rẹ́tẹ́tẹ́tẹ́ o ayé fi ń jẹ mí níyà o. Bàbá fi jóná o àṣàn tẹ́rẹ́tẹ́tẹ́ ayé fi ń jẹ mí níyà o. Olúwa Olúwa fi jóná o àṣàn tẹ́rẹ́tẹ́tẹ́ ayé fi ń jẹ mí níyà o. Bàbá fi jóná o àṣàn tẹ́rẹ́tẹ́tẹ́ ayé fi ń jẹ mí níyà. Olúwa Olúwa fi jóná àṣàn tẹ́rẹ́tẹ́ ayé fi ń jẹ mí níyà. Lórí ọmọ bàbá fi jóná o àṣàn tẹ́rẹ́tẹ́ ayé fi ń jẹ mí níyà. Olúwa Olúwa fi jóná àṣàn tẹ́rẹ́tẹ́ ayé fi ń jẹ mí níyà. Bàbá fi jóná àṣàn tẹ́rẹ́tẹ́ ayé fi ń jẹ mí níyà. Olúwa fi jóná àṣàn tẹ́rẹ́tẹ́ ayé fi ń jẹ mí níyà. Bàbá fi jóná àṣàn tẹ́rẹ́tẹ́ ayé fi ń jẹ mí níyà. Olúwa fi jóná. Tí Sátánì bá fẹ́ jẹ̀yàn níyà láyé, kò ní fi ìyà jẹ̀yàn níbi tí ò ti ní dùn yan. Kò ní dáyàn lóró níbi tí kò ti ń dùn. Ẹ̀mẹja dá lóró níbi tí ò ní dùn. Kò ń ṣe Sátánì. Ibi tí ó ti dùn yàn ni. Ibi tí yóò ti pariwo ni. Wọ́n sọ fún Jésù. Omi Sátánì ti ń jẹ ayé mi lẹ́nu. Ìtì ń jẹ mí níyà Ọlọ́run alààyè. Ṣèbí ìwọ ni bàbá mi. Olúwa dìde fún ìgbàlà mi lónìí. Gbogbo pàṣẹ tẹ́tẹ́ ń lò nínú ayé mi. Àìrọ́mọbí ni, àìríṣẹ́ rere ni, àìnítẹ̀síwájú ni, àìlówó ni, àìlọ́mọ ni, àìrọ́kọ ni, àìnífọ̀kànbalẹ̀ ni. Gbogbo pàṣẹ rẹ̀ lónìí ní orúkọ Jésù. Ìtayé fi ń jẹ ayé mi níyà ní orúkọ Jésù. Ìtayé fi ń fìyà jẹ mí ní orúkọ Jésù. Pàṣẹ wọn, ẹgbà wọn, ọrẹ wọn lónìí ní orúkọ Jésù. Lórí ayé mi, ọrẹ Sátánì nínú ayé mi. Ètí ń lò fún mi, ètí ń lò fáwọn ọmọ mi, ètí ń lò lórí iṣẹ́ mi, ètí ń lò lórí ìdáwọ́lé mi. Bàbá mi lónìí ní orúkọ Jésù. Ó yá bẹ́ẹ̀ náà sí fi jóná. Ọmọ Ọlọ́run gbàdúrà orúkọ Jésù, orúkọ Jésù, orúkọ Jésù. Pàṣẹ tí Sátánì ń lò àǹdà ìdìbàkúlà ó tàlíàbà ní orúkọ Jésù lórí ayé mi. Olúwa fi jóná, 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 fi jóná. Gbàdúrà fi jóná. Ó yá fi jóná, ó yá fi jóná. Bàbá fi jóná, bàbá fi jóná, bàbá fi jóná, bàbá ó yá fi jóná. Olúwa, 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 Olúwa. Ọrẹ Sátánì nínú ayé mi lónìí. Pàṣán rẹ̀ ètí ń lò lórí iṣẹ́ mi ní orúkọ Jésù tó lò dáadáa wọ́n mi. Olúwa fi jóná, fi jóná, fi jóná. Lónìí, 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 lónìí. Ó yá fi jóná, ó yá àìrọ́mọbí ni. Ohunkóhun tó bá ń lò lórí ayé rẹ lónìí ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù. Olúwa fi jóná nínú ayé àwọn èèyàn yẹn. Fi jóná, fi jóná, fi jóná, fi jóná. Bàbá fi jóná, bàbá fi jóná. Olùbàlà, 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 olùbàlà. Gbàdúrà, gbàdúrà kọ́lọ́run kó fi pàṣán Sátánì jóná. Kó fi jóná lórí ayé rẹ̀. Kó fi jóná lórí ìrìnàjò rẹ̀. Ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù,
ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù. Olúwa fi pàṣẹ ọ̀tá jóná, Olúwa fi jóná rẹ̀. Ọrẹ wọn nú ayé mi lónìí, ọrẹ wọn lórí ọ̀nà mi lónìí, ọrẹ wọn lórí ọmọ mi lónìí, ní orúkọ Jésù. Olúwa fi jóná, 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 bàbá fi jóná, bàbá fi jóná, bàbá fi jóná. Ọrẹ Sátánì, pàṣẹ Sátánì lórí ayé mi, lórí ayé ọmọ mi, ọrẹ Sátánì, pàṣẹ Sátánì lórí ayé mi lónìí, ní orúkọ Jésù. Ètí fi nà mí, ètí fi nà ní àjò mi, ètí fi nà ayé mi, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù. Fi jóná, fi jóná, bàbá, fi jóná, bàbá, gbàdúrà, fi jóná, Olódùmarè, fi jóná, Olódùmarè, fi jóná, Olódùmarè, fi jóná, Olódùmarè, ní orúkọ Jésù. Jésù Kristi Olúwa wa. Ó sọ fún Jésù, ibi Sátánì ti ń bà mí láyọ̀ jẹ́, Olúwa dá síbẹ̀ lónìí. Ohun tó ń tẹ ibi Sátánì ti ń bà mí láyọ̀ jẹ́, ohun kọ́kọ́ lè múnú rẹ dùn, ṣùgbọ́n tó bá tó rántí ìdàkejì, inú rẹ ó bàjẹ́. Tí n bá jẹ́ pé mo tiẹ̀ lọ́kọ báyìí ni, òun mà dá o, mo mà dúpẹ́ ìrìn àjò, jẹ́ kí mo lọ mọ báyìí ni ò bá dáa. Jésù, ibi tí Sátánì ti ń bà mí láyọ̀ jẹ́, ó kàwé ó ríṣẹ́ pẹ̀lú rẹ̀, ó rìnrìn àjò kò sákòjọ. Ibi tí Sátánì ti ń bà mí láyọ̀ jẹ́, ohun tí Sátánì mi lò tó fi ń bà mí láyọ̀ jẹ́, ní orúkọ Jésù. Ọlọ́run mi tó ṣẹ̀dá mi lónìí, ó yá dá síbẹ̀ lónìí. Olúwa máa wọlé abọ́ sáà. Yandali abakata, ọba tó sọ mara di dídùn, ní orúkọ Jésù. Olúwa sọ̀rọ̀ ayé mi dídùn lónìí. Ibi tí Sátánì ti ń bà mí láyọ̀ jẹ́, bàbá mi dásì, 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 óyá, dásì, óyá, dásì, óyá, dásì, óyá, dásì, óyá, dásì, gbàdúrà, dásì, óyá, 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 dásì, Olúwa, dásì, Olúwa, dásì, Olúwa, Jésù, Jésù, dásì. Gbàdúrà lórúkọ Jésù Kristi Olúwa wa. Ọlọ́run mi, wá ràn mí lọ́wọ́. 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 Ọlọ́run mi, wá ràn mí lọ́wọ́ sẹ́. Jésù, bàtà ṣe rere ìtayé gbà lọ́nà ayé mi, fẹ́ kẹ́nìkan kó gbàdúrà ni o. Bàtà ìṣerere èyí tí ayé gbà lẹ́sẹ̀ mi lọ, bàtà ìṣerere pé a ò ní fẹsẹ̀ tẹ́bẹ̀ yẹn, ó gbàdúrà, Ọlọ́run dá padà fún mi lónìí ní orúkọ Jésù. Bàtà ìṣerere ní orúkọ èyí tí ayé gbà lẹ́sẹ̀ mi lọ, Olúwa dá padà, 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 ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù. Ọlọ́run gbàdúrà, gbàdúrà gbogbo tó ní òní fẹsẹ̀ tẹ̀ láyé, gbogbo tó ní òní fẹsẹ̀ tẹ̀ láyé, ní orúkọ Jésù. Dá padà, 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 bàbá, dá padà, ní orúkọ Jésù. Bàtà ìṣerere ìtayé gbà lẹ́sẹ̀ mi lọ, ní orúkọ Jésù, ní orúkọ Jésù. Bàtà ìgbéga ìtayé bọ́ lọ, ní orúkọ Jésù. Ó yá dá padà, ó yá dá padà, ó yá dá padà, ó yá dá padà, dá padà,
olùgbàlà.